Menim yazılarım iç bir şey köstermese de, qırılğan, çaypalğan, belki bugün-yarın ölüp, yoq bolıp ketecek qırımtatarnı, onıñ minlerini, duyğularını bek yahşı köstere. Bir kün kelip, tarih Qırımman oğraşsa, qırımtatar qırımtatarnı qıdırsa, menim yazılarım ortağa şığar. Muhterem seyircilerim! Fevral 21 künü saat on altıda Qırımtatar devlet akademik muzıkalı-drama teatrinde Qafesteki üriyet adlı monospektakl numayış etilecek. Spektakl Bekir Çobanzadeniñ ayatı ve eserleri üzerinde sanalaştırılğan. Lütfen, buyurıñız. Malümat içün telefon, 7 978 977 77 99.